Le rêve de la baleine. Conte amérindien. Nos anciens racontent que lorsque la terre était petite, les baleines traversèrent le firmament, venues de la constellation du Grand Chien et des rivages flamboyants de Sirius, elles plongèrent dans l'océan. Elles portaient les secrets des origines, puisés à la source des étoiles, ces mystères qui murmurent et voyagent dans l'eau. Depuis, les grands-mères lancent leurs chants dans les eaux profondes. Qui que nous soyons, nous percevons le chant des baleines. Il sillonne et fait vibrer les mers du monde pour que nous nous souvenions de ce « il était une fois » qui préside à toute chose. Un conte très ancien révèle que le 5e rêve de la baleine réunit tous les songes faits par la lumière. Ce rêve qui a été réalisé afin que nous puissions créer tout en protégeant la vie. Au commencement, le grand esprit dormait dans le vide et son sommeil était un havre que nul songe n'avait encore troublé. Soudain, émanant du rien, dans sa nuit d'éternité, le grand esprit fit un rêve si puissant qu'il s'éveilla à l'intérieur, pris d'un immense désir de créer. Du vide, il fit tonitruer les laves, tressa les vents, dirigea le concert de sa volonté. Puis, de l'espace infini, il apaisa la tempête qu'il avait provoquée, étendit l'harmonie sur l'obscurité et trouva son extase. Ce fut le premier rêve, celui de la limpidité des eaux. La transparence enlaça le rêve du grand esprit. Elle déploya sa vision, fit surgir de lourds et sombres rochers qu'elle épura avec sérénité. Caillou était né. Ce 2e rêve suivit la même voie et la même intensité que le premier, jusqu'à devenir une pierre brillante et indestructible. Un cristal purifié, jouant de sa rêverie, entre le visible et l'immatériel. Émergeant de sa stabilité, il se représenta un arc-en-ciel de nuances et de sensibilité. Le sentiment, la couleur pouvaient éclore. Fleur naquit, et avec elle le 3e rêve, qui allait s'épanouir, s'offrir et féconder. Terre verdit. Arbre se couvrit de fruits, qui étaient eux-mêmes des rêves. Il souleva en imagination ses racines, envoya vers de terre se promener, et l'audacieux 4e rêve s'essaya à toutes sortes de vies pour aller vers son extase. Il devint porc-épic, loup, faucon, coyote, se fit puma et aigle. Quand il arriva devant l'océan bleu, tissé de songes limpides, d'éclats lumineux, d'amour, de diversité, il plongea dedans. Puis, surgissant des éclaboussures, fruit d'une antique sagesse, l'être accompli se mit à coudre les eaux de la terre, refaisant surface et replongeant vers les abysses. Pour lier les vagues du grand rêve, baleine ondoya vers sa plénitude, lente, paisible, aimante et nonchalante, aussi énorme que délicate. C'est là, pris d'un désir inouï, qu'elle fit le 5e rêve. Elle imagina un flot de naissance et invoqua des créatures aptes à voyager,
emportant sa vision pour évoluer. Des êtres d'eau, souples et sensibles, capables d'entendre son chant étoilé. Voilà comment sont nés les humains, créés pour avancer sur le chemin inspiré des songes vers un nouvel accomplissement. Mais la vision de la baleine a été malmenée. Les hommes se sont perdus en route. Ils n'ont pas su l'entendre et l'honorer. Dévoyant le 5e rêve pour étreindre un cauchemar. Il vide inconsidérément les mers de ses habitants. Il souille ses eaux au lieu de les protéger, chasse follement leur propre grand-mère. Elle chante pourtant encore et encore, imperturbablement, la mémoire des étoiles. Si elles escortent sans peur nos bateaux, patientes et aimantes, c'est pour que nous cessions enfin de faire rugir les laves, que nous apaisions les tempêtes que nous avons provoquées, que nous enlacions nos abysses et calmions nos eaux agitées. Elle chante pour que nous étendions l'harmonie sur l'obscurité, pour que nous trouvions enfin la paix, posant notre perle sur le collier étincelant et ruisselant des rêves. Elles appellent les gardiens de la mer.